Helo, fy enw I ydy Eleri, a rydw i'n fyfyrwraig ym Mhrifysgol Caerdydd. Rydw i'n astudio fferylliaeth, ac ar ôl 4 blwyddyn o astudio, mi fyddai'n graddio ym mis Orffennaf, ac yn cychwyn swydd fel fferyllydd cyn gofrestru yng Nghaerdydd. Felly, penderfynais I ymgeisio i'r cynllun Triosau Cymru gan fy mod wrth modd efo gwyddoniaeth. Er hyn, yn ystod y blynyddoedd cynnar o ysgol uwchradd, do'n I ddim wir yn hoff iawn o fioleg, cemeg neu ffiseg, gan fy mod yn gweld sawl elfen o'r pynciau yma'n anodd ac felly ddim yn rili deall y gwaith. Ond, wrth I mi gynyddu trwy'r blynyddoedd, sylweddolais pa mor cyffrous mae gwyddoniaeth gallu bod, a'r cyfleoedd mae gradd wyddonol yn ei chynnig. Felly, roeddwn i'n frwd I gymryd rhan yn y cynllun Triosau I ysbrydoli plant dros De Cymru I ymgysylltu efo gwyddoniaeth mewn ffordd hwylus ac unigryw. Fel Llysgennad, rydw i'n cynorthwyo'r tîm Triosau Cymru I drosglwyddo y 3 prosiect I ysgolion dros De Cymru. Fy hoff prosiect I gynorthwyo efo ydy prosiect Gwenyn Apothecary, ble rydyn ni'n ceisio cyflwyno pa mor bwysig mae gwenyn a mil yn y genhadaeth I drin bygiau sydd yn gallu gwrthsefyll triniaeth traddodiadol. Yn ystod y sesiwn yma, mae cyfle I plant ysgol ymweld â'r prifysgol, ac mae sesiwn ymarferol I gael yn y labordy ble rydyn yn ceisio echdynnu DNA o fefus, sydd yn profiad hwylus iawn ac addysgiadol iawn. Mae'r prosiectau eraill hefyd yn hwylus ac yn cynnwys elfennau o cemeg a ffiseg. Mae pob un yn wahanol iawn, ac mae pob un yn rhoi cyfle I ni fel llysgennadon I dysgu gwyddoniaeth mewn ffordd arloesol a chyfoes. Fy hoff ran o'r cynllun Llysgennad ydy cynorthwyo efo'r sesiynau ymarferol yn labordau brifysgol. Dwi wir yn mwynhau dysgu cysyniadau newydd i'r plant ysgol, a dwi wir yn joio pob elfen o'r sesiwn ymarferol. Hefyd, mae'n hynod o foddhaol gweld hyder a diddordeb y plant yn gynyddu wrth i'r sesiwn fynd yn ei flaen. Mae'r sesiynau hefyd yn o'r cyfle I mi ymgysylltu efo plant mewn trafodaethau I wneud efo gwyddoniaeth yn gyffredinol, efo prosiect, neu I siarad am y gyrfaoedd maent yn dangos diddordeb ynddi. Hefyd, rydyn ni'n ffodus iawn fel llysgennadon bod y cyfle gennym I ymweld â ysgolion gwahanol dros De Cymru I gynorthwyo efo'r prosiectau yma. Dwi'n wir yn mwynhau ymweld â'r ysgolion gwahanol ac mae hefyd yn cynnig cyfle I ni wella ein sgiliau ymhellach sydd yn wych. Rydw I wedi datblygu sawl sgil ers cychwyn fy rôl fel llysgennad. Rydw I wedi datblygu fy sgiliau cyfathrebu yn sylweddol oherwydd fel llysgennad rydyn yn trafod efo sawl grŵp o blant o oedrannau ac o galluoedd amrywiol. Rydw I hefyd wedi datblygu fy sgiliau trefnu, oherwydd yn ystod y sesiynau ymarferol ym Mhrifysgol Caerdydd, mae sawl tasg i'w chyflawni mewn amser cymharol prin. Felly, mae'r profiad yma wedi rhoi y cyfle I mi gwella fy sgiliau trefnu a rheoli amser. Mae'r sgiliau yma o cyfathrebu, trefnu a rheoli amser yn sgiliau hanfodol ar gyfer gyrfa berfferyllydd. Felly, dwi'n falch ofnadwy fy mod I wedi cymryd rhan yn y cynllun Triosau, sydd wedi rhoi y cyfle I mi wella'r sgiliau yma cyn cychwyn fy ngyrfa.